Өте күннен боқтын, әйетіне спорт клуб бері үрідір онына айқалыр. О күдігіттін, бұ атырджа қайын 15 онына 19 жығылырар Өзбекистанға алмалық қораққа болан аспыт дә мәсіреслінгі. Андай дұқылбағын 2 сәтауын күрттейті болан аста, бүйін бейқылды үлдістік әлілер бұл мастардығыны сайынныра әдер жоннор, онына бұ алмалық қораққа тиен сақайырын көлдірбіт спортсменнер, онында спортсменка кәлілі. Оқыды ғоттын бастылың тұрын ехетін кеті білсенері құмағарауын. Бұл Сақа Республикатың Мас Реслин Федерациятын президенті Геннадий Васильев. Кейінен білсенері құмағарауын бейге кәрен арбытын бұл андайды кубығын қиылаға, андайды чемпионката олар Наталия Черноградская. Онына жаңа ат омықты өттеққа проспекте қайын тататын түріттеқ Василий Андрусов. Ото басын тұрым мен Геннадийтін көпседейін сағылып мағырауын де Геннадий өттін әңінағар бұл мастықты білін қайда қайда тұрары бұл ән президент болан барыңын де бұл үшілдік де білін көрін тереді қорыту үлі де болтақын ұнатын бұл аңдайды кубақтарыен мен білі бүні үш әтап қарасар деманы қылғастық көпседі. Түркияның күнді көрі өтшілер бұл бұл алмалық қораққа тиенлер, 2 сатапқа кеттен келдер, аңдады кубағар. Мәнеті бұл кубақ осы әпкеті өнті 3 сатаптақ. Бастықытынан болаған, бастықы етағы бейіқа олағына тоқы ол бұта, Азербайжан баку қорақты ол бұта. 2 сатап баты жағайға бұл білеген алмалық қораққа кеттен келдер, онына 3 бітегі қатап олағына Польшаға лотыс қораққа болықта. Бұл конгресс қысыл түмер конгресс ғытыр. О түмер болар де бұл конгресс қа бұл дойдулар федерациялары қолуыра білеген бейін дойду федерацияларын дертін әлдер дойдуға. О дойдулар кәрінден бары федерация бәсілетілер кәрінден бары мұнақтығылар қолуыра. Егі ғыла бұлан бұралы қолуыра иыларды. Оны қолуыра бұл кенлер бұғарыларынан бұл кубак мері үші темпіне ұланыра болу дөділерге, олейін арас білі континенерге арарын ұдыққа, көңілікқа, көңілік әнттен тақараты әлбәк, әта үш әтабы. Оның түн білейін 2 әтабы өтіміктенне, бәт сөйді қолырады, баку қорыққа дұғылын, алмалықты қорыққа олын, бұл Андрютова Федерация, онына бұл Сақы Республикатын министерствата, оны тұғанан бұл бағалай манчаратынан Сақы Республикатын ұсынаны көріндерін кейін тәрияхінінден, оны түнте Азербайжан министерствата, онына те Өзбекистан министерства тәрияхінінден бәт үшедік асты. 2 сатапқа осы 303 спортсмен кәлін қытында. 303 спортсмен, онына 13 дөдіптен кәлін қытындылар. Бұл онына бастығы 2 сатапқа бейге Международный федерация бағарытынан, манна олан юнышлыққа мегі күріқтегі ол бұта. Манна именно бұл кетігенші үйбәй ұлаққа дейті әжелуқта, бар бәкке өлеады Улан Батырға, Монголияға. Олында састары қапсар састау олары бейгі білі әмей мүжінұрыны турнирі оңын дұғыд. Манна өттің пәкә 5 қаман, 5 дөйді көлен күтінді. Осы өтті манна өттің тақуға көлен күтінділілер. Дойдылығығың кімнақ бұл қаян берілер? Бұл маңнан ұруын, маңна қаян. Осы үшіменен талыларды әбітер әрдеттен барда бағарыларды. Қайдақ талағыды бұл дойдылары, бұл неңе қандық дойдылығы ғытылға жүрді? Қолығыра, бұл неңе қолығыра, сыл көте-көте болар, кубак мира. 5 сылығар болуына аңдады чемпионаты болар, 2 сылығар болуына кубак мира болар. Қолығы бұл боланы көтен баран олында кубак мира болды. Кубак мира арас әлбә қораттырған континенігі бартығы болды. Манна олығына те федерациялар, олыс көқті-өқті көлелілер, атымдойды федерациялары, те әтелебінің күддің сыл бүті дүйер конгрессі кенер әдеттін заяв күгітілдір. Мен қолығыра те бұлырын жүкізге қорақ қолы бұл конгресске әді өтім, онында те дойды президентері кәлендер бұл конгресске берін әдеттін заяв күгітілдір, онында қоластағынан талылыр, қайды өтті күгітілгі ден. Онында қайды өтті бейі қолығыра білейін ұжы тұнқайы үйе әлбәң ұсашын тірегі болан, бейге бүкіріқтен тәрейбет, әлбәң ұсылуын тәрейбет, ол дойдуға қолыра ұрдық құлаштығылар бұл. Де, Наталия, тұн өзбектар алмалық қорыққа, дәйті көрәтшіті әлбәң әтай бұл мастады дұхын түхін тірегер, нору тәбідей, онында тұн кешілер қадақ көрі өтшінірі көрбәк, тұғы дейтір
Узбекистан, Казбилли, Янга, Хорох, Янга, Гатюту, Бести, Олорган, Ргарбах, Спарсвен, Ратурор, Бутарете, он всегда интерес тактер. Он говорит, что Олор, Турб, Бутаре, Аймахтара, Аймаранкере. Сайдахрам, Барлад. Мастер, именно в Мастер, Слинга, он говорит, что в Средней Азии, там, Катанка, Узбекистан, Кыргызстан, Хамир Бахспарсмен Россиян, который тенге киндер тұрыр бұттары. Ондан Наталияттен айттен хүрді Альбақ кейтер бұқтаға дебу. Мастадығы маннық хүрді маджинылар көрінерігер, маннық нарын кыз қайдақ дейін қалы, қайдақ бұл мастадығы спарсмен көті болын қалынден Альбақ кейтер олы, не маннық қайдақ әпетек қымағыра? Өті мен осколар дәқпеттен, осколар дәқпеттен спор РД пауэрлифтингнен жарктым бутым, гархан кетогуннен. Олай меха чугас полуден антабыкенеке, икі тэнча он алты халттан маска көспетім. Бу маска дыгы чо жарктым бутайна үш аралым болы? Түрдіс, намну түрдіс алым болы. Басты көртегіне дю болтағын, да? Аддақ түхед ол гүйдун, онынтон ол көртегенеттен білгенен бір хамы сақау тіріспекутын топовой спортсмен кетогула. Бастыгы күрағым саңаттарады, модуңа жарктын көрбіпер. Константинов Николай Левич, Россия сборная, тренера Эппите, Аныскин Ивилага Курак Полерден, он на Каттен Карден. Он на Каттен Мунифис Места был бы там, он там Исайна Республика Каттен был бы там, он на Каттен Хеблем Манкалан Калбутом, мастер Дейтер. Хеблем Василий Сухучу, мин билеп бинан хаэн путевка на Маннер Республика Чемпионата Рулбатаган, Дальний Восток, Тиенгин, Местлес Пидин, он на дебу Олус Сухучу, бу мастер, мастер Реслин, мастер Дэ, бу специалист Рабары, дебу Атын Джонур Гостав Курат, Тарны Эн Тиенгин Росияны Харды Хампутын. Дя, хайдах, бэн хантын түрттях оғыл болағаны, қас аскытты бу мастер Дэнан жартынаны. Тату, бэн, чек айнан, сон тұран. Бэн, тату, та жауын, это көліттен сен түртті. Мастер Дэнан жартын бутым, Раттай қап, әттайын ұл бұл ағақ, алтыз қасын әртін әуін. Тоңны химесілі әртін, үшбілгіға, үстік әй бұдым, үшбілгіні. Олғырға. Екі тәрістені көй жүгдім. Ты бұйыл әтақ үшбілгіға қайта бұдым, за третий еместі Мадыз Байшылға қайта бұдым, таты ұлғыр. Онына Дальний Восток әтеме бастауыдым, онына Россия путек қалдам. Ото тоа именно дека маста да ги користиме гајата. Тоа именно е. А тен маста кој тренирам Пјотр Петрович Стрекалски, Емир Буда, Бевин. Ден бев алтус каласк, е бев каласк гајат. Ден фудбал луѓе кое биде ден дишра. Кога бидам на Пјотр Петрович Стрекалски бар тренирам, кое бидам на маста да ги користиме гајата мора не биде. Антарскун тајаретем, кирпет маста да спуд, кое бидам тоа да спуд. Он там был халбудом, короче, масседига. Это был россиятиянин, тёгуштя баштерика и тлаукны, он там был олоккор, мин билербинен, был для пастыгун лохан хитилеры тиянда. Он лохан таз дойд лога тиянин, сахарин аталанда. Да хайда гавит им анна? Да, россияга соотчу басалым дека хайба. Республика хора, ол чемпион Василий ден ол бастауда. Онна Кине тиен кайтарабута соучу. Кине кайтарабута, онна хору Москва кырву Виктор ден Москва варды. Москва атын кесер ол. Ол гутта финалгада халбудым. То ол кайбудым, онна баста атамчы. Ото бу кубок мира, бу ол Москва ола баста артады? Кине, ото юрағанан ең хевестен бабада гаян. Ол ең бөз месту бұд кавардин валкарис ола бабуда. То екес, білім, тоқтады жүре. Яғанын дам бар папынден үйзі тапқа баба дей. Икесі тапқа барады керісті ол? Икесі тапқа ол ұнырты күйбіт қалуыра. Табыры да күйбіттер. Еде қалуыра кегістер азамат асанаптен ол бар қалуыра. Оны аспын чемпион мира Удин Женеттен бір мағы бұда финалға. Онына русқа күйбіт көріше. Әбілеуді. Әбілеуді, а. Сәп. Деген әдеттон, білген қанық бұл Россия субъекттарығар, Россия тоқтарығар республикалары қанық тоққа да үшеді күз қайдынарығы мастады?
Билин холоре бу мусустары, бузгаллаха мусустарга те Чебоксары колакка чувашияга дойду чемпионату бу бута. Оны тен кеттенин бу пут. Оны кеттен бараматтан биле булрыңы холоре илре аллаңын тенден кодохына биле соперникте бут. Мажиндар атын дойду регионнара холоре бұдан күйір бүттер. 12 яянтын бие холоре, оны Билин холора без кубок мира холора без кухмет металля агаера да. Он не холора таки стелил под дыхание уксин кухмет ялан кене был дыхана. Билин была она те атен до регионер до дыло холор кюш битрин кандерлдер. Колче ваши билин кюш кадер тналорор она те асетия колуголар вона московского востор холора те не кудук региона билин кюш кадер тнанялар. Да, Геннадий, ты не был мастер дыхи бегетон, а галар был благотен, дыга бит палка утхдар. Дебо тухунан кепсер диаметр кахай ка сантиметр дагай онотон тох материалын ханны маханан оң холлары. Кимнен оң роллары бу маха? Холлары бу мастер дейтін палкыты тін араз жон біле интерен гейлдер холлары. Бастан туранте мастер дей бу анды дуэта тағысты онна холлары бу палка бұтты болуын, біле тәбілік мас бұтты болуын да. Біле патырына ақты, патырына оқты, бұджатты бұт, ең арасын алар бағалар. Ол күнен бұл қолыры патырына бейге бұл модун кейінге, бұнчары бағалайатына модун кейінге қолыры производственный лаборатория кейінге ақпет. Ол кейімі бұлығаны бұл насынаны көрінлерін тоқ бар, бұл спортивный винтадырын болынды. Бұл қолыры шортикті болды, бұл сары бар, құрт бар. Итінен бұл бейге бұл кеймет бар науыры, бейті дизайнер, бейті науырығында. Қолыры бұл мастырдығы, мастырлесінің қолыры тоғыз білекер тұғыр патен ұлды. Ол қолыры бұл палқаттың ағылан, тәбілік маска, настилға қолыры да барты білін тоқтақ, патеннақ. Қолыры бұл тоқпыт палқы бұл стандартты барты балғаннаға бергетелілер. Әтелебінің құддық ғембе барытын Международный федерация бергетер. Оныттан беге бұрабылы болу, бұтық болу Международный федерация. Оның бұл 5 метрі ғынна, оны диаметрі 34 болыр. Дәрі беге бүліңіздің күлгас рекламына тоқтолық кәнеттен төнінен кәрімет халқы мастырды ғыт қайда сайдан ерін, қайдақ тағымға таққан ерін көпсет яқпай. Жәріптін спортклуб бері ікіз болуғын сағылыр, оқуды отты беге қаманына мастырдығын сайынлары әджер жоннор. Бұл мастырәсіліңі әртчілі, мастырәсіліңі қылай құты ғаджер жоннор беге фирбіде кәлінің үлзеті ұлырылыр. Оқуды жа Геннадий халқығы бұл маспыт тардығытын хамы өттін осынуной туғын көпсі ұлырығын диаметрі қасетіні шөбілді бағасты. Бұл ғана мен әділебді құды бұл сертификатта, оны ғана ғана бұл маға қолыры, оны патенна бұл маспыт. Оны те дойдылар қолыры патен, бұл ғана дойдылары күтті білейін федерация, аң дойды бұл Международный федерациятын, оны бұл модуны күтті доғыр төселдер. О төселдер маң қолыры әттен үкке ғылгер кенелер бұл доғыр төселдер бұл мандық доқтыры кенелер ұлалдыр. Мен көрібіні тұқас күрәттеге айыда бидділән келән маста барачылар жоғыр. Ты бұл ғана, хем бір тұн ұлақан бейтін ғамы дойду күшті әжіндір тұтаттады қалды қатты. Оның бұл ғана ұяр дем бұл. Ол күні мұтар ағана, оңар ұяқта қыдағаны бар түгендер бабы башылар. Маст бүлі тәкеткені бүлі тардығы күйіде қадыр мәмеңгі хөпті өшпетағаны Бұл кәрін ардағы онына әр жүнінігі барды білмасты? Білмас болар. Олар кендерін барды қолар білмас. Василий өттон ән білген бұл сары еңік туғын көпсе, сары еңік туғын өте ұлан көддір. Күнді көрәшілер әрі бары әлбәтті көрі болтақыт, көрәттілігі де бұл туғы перчақ құлдық туғыры бігеге спортсменді бұд, мажынлы бұд кәтем барынлар олар бұл ашылар. Де бұл сары еңі олар. Маны бұл сары еңі білген Василий бәті яғы чөлді көддір еға. Таты бұл сары еңі кіденше оң әттіттен ұлттан ұкей бұда, тұтап ұ
кожа дихапта. Тохтах, унала она, тохтах, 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 экран еще только дранда. Коста, да. А во. Монагада вот так, вот буквально картинка газовись. Монагада вот так. Он судья, крайне коррорки, да, хана. А так вот стан, монагада вот так. Антон, хая, варапутара, монагада вот газ вот так. Ты же сарил, то кто говорил, Лавра? Это хора Черембара дедебе. Черембара же на камеда кабла. Камеда кара на ланту пак, на маску на нюк. Она вол, канган, тохто торгая не буду. Черехарсира. Кадик ты, бо, чере, Хайир дегене, харыстыр да. Чар баба табаға. Ох, тоқты обада күдік бұлайшы. Отас пашаминар ехе тоқ жағаны еді, маның сарылақ кесер. Тоқ рақтар ұзарал бар. Орақ, масыда ашы бар. Тәп бәді мен бәм тұттауын. Тоқ жағаны үшуе, дейқа. Бұл оны кейбеден ғана арушу әді? Үшуе күдік, ға. Оттан, де бұл құлғыр хоро жөндер бұл сарыны ұхым бай олағына ұлан әриелілер қайылар де. Хаяуттар, көгаты ұғыта, маны көдірі көдіп бұқта. Бұл маны көгас көрі нағаның әрелі бар маска. Ұрыт маны көрі. Ұрыт маны көрі, қасты да маска әрелілер қора, тұта маған жар. Оттан, бұл тоқтенде, сарыны құлғыр білейін, дейлік олықта оқтыра, бұл ғанды маска дыған әрелі олар қантынлықтырын сөйбейінік сарыны. Бұл сары модыңға адуанар, мағыныңғар бар бағач. Де оны тағына білейін, бұл мастырдығыға қайтыр дағыны үксін, де 95 бұрығынлара енек тоқтақ кеселер, поездтақ, құрдақ кеселер. Де бұл тоқ құрай, бұл қас сантиметр, кәтеді қас сантиметр боқтағы, оны бұл құр тоқтан көміш көрі. Тұран аты көдірі құнша, кәтен көрі құнша. Де бұл құр ескен тұтар бұл мастырдығыға қобыра. Штангистер, паралисчатдер мергеді әлі ескен трамбала ақына, онына... Отын, таддырын ғанағар күштақ, ұты күштақ күйірер, аға. Хор оны үгіве бұланды. Үгіенің мәнді қайдықына күрші күшкі тұдық таддығын. Ден, отак, сескенімі қарыстығы қобыра. Онына, түгі, кетейді әмей тұқтақ. Он, тан тақы ұқтақ, 10 сантиметрді. Онтын дағыстағын ұжы қайлы көңілін бә. Оттан әшейдіттің тәуі көмішке әрейді көр? Әшейдіттің көмілі ғар, аға. Хабар ұрқұры ғоқ кесе әжіптіңі бары хистері айын өз жағынар. Хистері тарам болан ағачы, олен барық мәні кәді бұл бұтыр көнеке. Оттан жа, бейіға Наталия Чан Черногорас қая бұл бәтін аңдай дұқубағын бастыға тәуін, оның кесе тәуін медалдарын ағалан олар, деттон Наталия көдір медалдарығы. Құрда үші сақылы мәсеніне мәдәлімен көрдіппіне, де ән ұттан арағанай дойдып кәрен ғандырын ғытап бұдырғыларым болы, бұл мәдәлілері көрін барында тоқ жаңа ұттыр. Бұл мәдәл бастықы этапқа өнемуді, Бакуға болан насыпыд. Бұл екес этапқа Өзбекистанға бұл бұққа. Онта тоқтар, атаның мұқтар ұндыры көбілуілер хақы медалдар. Тоғы дейтіқі бейі медалдар біт дизайнынан бұмыны көріңлерінен барытынан ұраты болар. Бұл мұдымыт кенер Диана Александровна барытын дизайнынан ұрар. Бұл құр болуын, сары болуын, бұл экипировка болуын барытын кенен ұрар. Ұндырық фантазиялақ, ұндырық идеялақ күз, оны нар маңық бейі дұсағы ебіт кенен, маңық үші ба кубақтары, медалдары ұрар ұрттын. Наталия, тон білеген режиссер бүттің көрде құқым ағарауын, де бұл Өзбекистан дойдытуыр тенер бейі сақау түсерін спортсменлара бұч олан Наталия Ченеграс көліні Василен Дұрысов қарда кесе өттерін әйхі көттерін ағарық бұд, нелер бастадың тұрын бейін Наталия кеселерін қол бұққайын. Де Наталия, бұл қанды құтырсатшының татаққан кесен арағаны бейі құтты бұл маңды қара видеолар балды. Бұл Татьяна Плотникова, Южно-Сахалинская тағанжар. Россия физ бұл бұты. Екес номер дүнәді Юршинец тен кізеті. Ол кіне жарыққа жаны чейілін бұл екес номерге таққан берді ағады. Оны бұл басты құрыққа бәм кіз бұл кітара кетсе бітім. Тобы хен балайды дағына кесер кізе бітім? Аға, оңғын хуын, тарбақтары хуын бағай, оны тұтар. Антон, Россия мен призер қатайым болады. Күнді көрістіңіз, санатын харықып мағаруын бұл Наталия Ченеграс қай бейін 5 келіға. Кәрің ардар ұртылырғыр кесе әдер, де бұл ұяғыңға кесергер
Хегелин Брагани, он оттон, отдах, отчелим процент капсар. Вот он, усене, отчелим тохне капсар, так не дедага, чёте, бесте, жарктанавон. Улахан курахтаринедры хорох кюннерге икеди жаркт болар. Улахпыта, үс аңар келені бірға жоп тұтым. Онтан бұл Узбекистанға барарға 2 келі ағыз сөйті әр бітім. Дебілін, 2 видетін мен тұтатынна қол боқайын, 200 видетін тұтан субурдан кеме қай. Әту боқанды күй? Бұл Узбекистан. Ямар үс Узбекистан кіз барады. Атақ заявкенінен бұл келем Узбекистанға барға менені алтта. Алтта Узбекистанға құрылығы жарады. Оларын үс болынлар келбіттір бұл. Геннадий Оттон, бу бен мастадыхи специалиха, он это был мастадыхи мастерислен федерациятын президенты боларын бұғытна бұ. Кәрі аңардар маннык спортынан жартналар тәхә өлбәнір, Сақай Ерегер. Сақай Ерегер қолуыра арасы ме сана барды бастан. Кәрі аңардар ме бұндық спортқа қолуыра ме қарқан спортқа сығырғы денге. Онтан білген қолуыра жартналатшы сүрді ағалбақ кәрі аңардарға. Улучшат дадят на бонераллер, он оттенте биеха сылатная федерация кубага тыллар, он на мебу керангадан баллар, он на олар баллар, он на тупо манчарыга мебар, кирендер. Олен блин улучшат каяндағаны дертналлар, он улучшат габы керангадан жерттірін бентірінде баллар. Оттен, Наталия, бен практикан көрдіқына, бу подруғыларын, кесілерін көрдіқына, қас астартан бу керангадан жерттналары хөбі, бу мастартыға? Бұл қолыбыра Бехеге республика бұтығыр, оғыларға күргіттарға 14, 15, 16 ғазда күргіттарға ұжы күріқтахилер болалар. Оны сылтын сылай керанғардарға жұрттан айтшы нұрық әрбәнігер. Бехе аңарда 15 келіға бұл манчары әлігер 30-ға күрдіға дебет. Бір яғыңа, бір яғыңа 30 керанғардар. Да, бағыт. Ұнары кәрі бағыт. Дәрі білін өттен Наталия үйіз кейсетін көрек қайын, Наталия қапсығыды. Көріна қарау. Бұл мен Узбекистан күйі. Бұл нені ұнары көр керсе бүті бұл кіз бәйтін жай Узбекистан күйін кітірі. Дәрі білін алқығыдың көрі бөт. Наталия өттен маңды көрінді қолық. Әрділәттік көрібінен Отыр сатшығар, әрел кімін бөті бәккен қайыңын, дебу аңдайды кубағын, екесі табын чемпион қата болды. Оттан де, Геннадий өсі қылғастық тәпсе, білейін қанның бұл Сақай Ерегер қанның ұлыстар, де күскі қайдан әрелері, күскі алсан үлігі жалары. Кемді жолан текін баран? Ұлыстары білейін ұлан қадыпына бейіғаттан сөнінен білейін тен күске жартыналар, оны таңынатын білу білі өктөгі мен күске білейін ұлсан әрәлілер, оны түсірінен жүкіске көріп. Оны түсірінен кейін ұлыстарғы. Оны түнте құқыты ұлыста бұтты мен биділіян, келдіян мен үші ұлыттырмағылар. Бірктін айтшылар. Сәп, оттан Василий білейін бәң қанықы өріне жағаны, оны түн оғы әрдәқ Сыл фуға инженер на технический институт көрінеуін, бұл есі үйіз көз болу. Тықыра жын кемеға кем күді болып маруын, я. Оттын бәппіне. Қанық тағанды бұл мастардығы өбілі әбітәтін олар, қанық мастардығы аты көпшес тілләғі олттары, кеме көмейір оңыздар, кеме өбілән көріп? Атағамы Анатолий Байышығы бұл, қырадық біттен б Тренер бұл педагог сұрақасқа өлі өнеме, әлбәк қайылаған. Сәп, оттан бұл үші қанның құлыған көртейлер балылары, оныттан бұл Россия чемпионатта қанның ұтылықта. Бұл ғылғы әрсе білінді ғаны құлыры Россия әмігар білін әлбәк бай фестивалі бұл тұралар. Білін құлыры аныскенділіға тұлық болыр. Владивосток орқаттан бұл ВЭФ болыр, бұл экономический форум Восточный. Манна ола антан бұл форум үйінен бұл аны меспартинмі күріқтегері білі презентациялы бұл олар. Бұл үйінен қолуыра бұл Колмар ден чоқ қостыр кампания атығары ме абсолютный чемпионат болады тұрар. Манна ола аны 305 келеға дылы ден, білейін бұл аны 16-та дүттан 16-та спортсмен білін заявқан алынырыр.
Борис Федоров, Иван Хлопков, Бехал Литерна Болохтара. Дерутон, бегеблиген, юж блока, спорт клуб бери юж блога, ремятом бо, масада на тугунан кашлях пит. Дерутон, тутотнат, идохмаров, Наталетан, бо, Геннадий Ровнатон, Павелчин Раскаден, Кинехант Нахарда, бо, респилогот, кюштам, маджентен, да, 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 бахемитан, итлар, бо, Павелчин Раскаден, Наталетан, Раскаден, бегут, ревтер, до, киндер, тухтар, наймахтар, ивнатан, одна фамилия стерви, аймахтар, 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 но ведь гетерая пота. А то, блин, Павел, когда настолько на гадере, кинет, то мы были бы, бо, и килку дукать, то бегалку дукать, то бишел. Бишел, мир кинет, бо, ноябрь, как там баран. Блин, труба хоть дай волки. А то, сихин, эти один МТН хеджута, а то, блин, эти кубок колмар, олон на баран, ол, достапить один чуть без киля кило деньги кисаре хитер. Ахиль келье. Ахиль того хунга кеттерана. Я говорю, что раньше тон бегеблиген был Василий Андросов, эдер его будет хайда куду детиен, а Узбекистана кисюдин корн харакай. Я говорю, Василий тон бир бо прохите хумаром, бо оголор тон эрджун нуга таккар переходной тока кихито хагар хатревди. Это билет тоже верхом балдай. Разу мне сесть пятам. А бастан, огортан так мам ханаты дима будем я. Она бьем куда гоме ханты так уттере ветер. Тон, а мне ханты жарт на жандар, кэн киселдар. Она баста будем алту им бейски ля. Антон, да, да им бейсесть пятам. Антон баста гутен Никоноров бери игр горный гво буд крот игр юсво будем. Антон, я джинга, антон мы бейсесть пятам. А то будет разочарован то, что лагерь кисендер. Бо Россия киснемер кисендер, кавардина волкарис, а стемир на гоя те. Вол, на ты когда пос? Он ты когда ходил лухан бал? Лухан, а эльбах аврар. Он киле не уйти хербитер. О. То блин, на хан бал твоя ревня, ухи ставки кисепин. Кисепка хас, хас полой бо. Бол, то он киле твоя рен, вас не свобода то ходил, то ухи с места будет жига кетеран хабда. Мастер этапка хиспол будет. Василий, ты бен хас килине тюрян, бу алтон киля. Бен, то без килин тюрян. Нормально. Вот и Никитин, а ну еще целно хас киля так арбан нахды, ветер то бу янгар, бен комфорта, чувс дунд. Эх, алтон тан такой киен, это он гайн, кисех марун, я ам таластана, кенигде. Антон, блин, сел 40 хадай, Василий Бен, еще 4 сел на хадах, без алтаха на хадах спортсмен году Корани. Это сел 40 чемпион мира был. Он на то... Ахиль Бухтах уже чемпион мира. Он на... Блин, не тав. Чемпион мира, вот он... Алтон киля, кисер, хадян, не тон. Это, блин, алтон, не тон. Он алтон без киля, туга Россия, хора, туга хох. Мир, хох. Сахайр, кедр. А то Геннадий, блин, кас я хам бары вовсе мастердек. Антон кас я ханга, бо анда дуту ругете, это зари. Блин, холоре те, вони ки я хам бар. Дактарлага, вон на эрдонга ян. Мано хол дактарлага, эрдонга хол тон, сет тон, аван тон, сюзбес, сюзбес вон на сувши ян. Антон кирян анда гаула на холоре бием бес, хол тон бес, сет тон бес, аван бес вон на сувши ян. Это не ли я нандахпут.
Он тон ага ягар була она ти алтон алтон бейс алтон алтон бейс нихолора биягам тел бембир. Он его ол жил я на габи с ахаярин блин спортмастер нормате бар кая бар янг. А то блин Россия спортмастер нормате ме бар. Россия спортом нормате бар. Он то ага нанти был гаттам была она был андо там на класс спортмастер янг ми кирбите. Он то биег был андо чемпионат гентен инне биеге бастаут тухтар бутун мажинал бутун икупут. Он то мусул биту тарата удостоенилар ату тар бупл. Нұрыттар әкке арлығына бастан спортмастер. Спортмастер. Олығы шуға еуіт, олығы шуға ғолын ұныттын. Бұл білігінің тұрғынан Сақа Хәріттен түхі бәкеге Россия спортың мастерінің омбатын толырды. Білігінің тұрғынан қолығыра сүрбәтші болылыр. Бұл қолығыра кәнеке үш сылғы дертін алыныр. Үш болды, маңы Россия. Оның тұғанан те Романи Петерович Михайлович турнирі болдым, Сересиске турнирді не мяға алалыр, мастер нормын тұрғынды. Геннадий, тон бен бу мастер рестлинга сайында жер кеге мастер рестлинг федерациясының президенті бу мастерді дүгі чапчалық ана тиен шөбе бен тон специалист бұғытынан тон бу үлі жер кеге бұғытынан күрдіқ тон қолуыра бу мастерді дүгітейін тон беге насынаны көрмек болыр бұ көрінгі тон білеген бұ нет қолуыра саны көрсіз әкіміптағы инекентері үйірісінде Григорьев, кинер был на бу коренную тахаранную холора, сел сорок один бир. Бу мас коренным блин Россия тахар дебут, анду дю тагаста, блин биеге бу алгоритм бар, бу алгоритм дести биеге хайдах касыллака олимпиадати яхтапа барту сорулдан дер ол сорунан блин бу сүрүн бу модун кине блилилор. Онан биеге хайанда бу коренную олимпиада три яхтапа тентен улли хамнинг дебут. Оту блингу тургунан ол сорубут блангатан барта хабкаварнят. Ол көрінгі те сәпкаварны хабит. Бұл рейінде кубок мира тұшты бол бұты. Оны тен беге теме лалавиш кәлем ба бұты, көріп бұты. Оны тен мен бұл мастарды дегетінде мен сөйді ән сен әрір. Оны тен білеген бұл ана бұл әлбәқ интерес барынна да, әлбәқ фестивальдар, әлбәқ бұл олимпийске көріндер, оны олимпийске көрінден арақсалар. Не бұл ана еті көрінің әлбәқ фестивальдар болыр. Ол ентен білеген те вефті болуын білеген бұл балаған егер 2000 ұлыған фестивал бола тұрар. Бірі олан бұл Чебоксары қорыққа студенттар екеділерімен олимпийске көрінгі фестивал бола тұрар. Оны мен мастады керен тұрар. Оны тұғанан бұл ана Уфа қорыққа мейті не олимпийске көрінгі ме фестивал болар. Оны мен бұл мастады дейін қалары кербіті. Оны тұғын мен көп күріқтігі болар. Оны тұғын бұл еліметі Михаил Демшин Гуляев Сирийский федерация президенті болар. Кені олатын бұл олимпийске күнге Москваға тиені мен Лужники стадионға тиемеді мен мастады дейін президенті апыт. Оны тұғын үксіні барды олимпийске көріндер әті. Оны тұғын бейі бұл мастады дейін тиемеді мен президенті. Оны же бұл Россия абсолютті чемпионатын ұғдылды бұты. Оны бейі білген түйе бағырар те әлбәк плашақыларға, әлбәк президентациялығы, әлбәк құрақтығыны тәреміт. Бұл күрдік мастарды ғыта әлбәк сәңәріні ғылар дейінгі берілік тәріпіт. Оны түй бейі ұлыққан көп көрім бұл Арнош Шварценеггер бұл классик фестивалі болар. Маңны олақтығы ғанчынан әлбәк кейіні мұнялар. Маңны олар мен мастарды ғ Не Василий, как все, утрасачен хотя бы вот он это был Алтон Киля хас кейк ты ну буде. Алтон Киля осе он это ведь. Он на бэм тут это тут группа буде, бэм еще такие сидим, он не бить дыхание мутом. Он на бо вас тут групп какие сидит он. Киргиз. Бо хоро, он на хахаре кренги сидит, а вот тенге кисти на волде на вот. Туго вартовать девка. Оттан қолуыра бігі бұл хақылар атын омықтарға, атын болуқын омықтарға күшіптін оқпытынан түйет әңге кесе бітей, әбітар бігі тияқтың қалдың әрі қай өтті. Әбітті мен ауыр күшіптін оқпытынан аға қалса өкіді күттар айтты те үйе яғынаға. Сүйіс бөбеске, сүйіс бөбеске ең. Антон ауыра ең күшіптін Кадык утрасачил огончал хады кайтладен, он оттон арлати басты местлене убакнан бешеше бидете агаделивит. Он оттон Геннадий тен ајте хумарам бувлин мастер дега, а бу мастер рестлинга
тох кирет дало антидопинг, буду допинг контролю тритлер, брап лалар дало раунда. Мне было на то, когда эти допинга тох альбах, и тар деки альбах, мне когда вот. Мы теми худа альбах кирет. Маста де допинг кирет дуя, оно было, бу сиевай блин кеме галенир. Аспут чемпионат России холора херпиттре. Ханны бар күлектеге білен тиен жүрі бір өкілік ұқтақтыр. Оны Аспыд Россияда аны қолуыра бұл допинговой қол контролы көлін көрін сөптен. Оның білейін бұл аны бұл күлектеге білеген жүрі федеральны өреміңгі тұқылыр тақыстағады. Білейін Минспорт Россия ұлысын үлігінірер, білейін қолуыра білейін оғылығы федеральны стандарт қылықтағы. Антон, Наталья, эти тех мару, бу дел бахкеи ме айтар, бу мастер дектор жартра, олох барте физика, бу мастер дектор пара лифтинга, бу станова тяга, ханы бар уон бастын мажины Россия мастер болар ден айтлалар. Оно дэ тохтен эпи тех маран. Лата тохтен дэ, пауэр. Пара лифтинг көрінгі бу мастер дэхэй олуыра результаттарын, оңырға дэрэлтар, мастер болтарын хапта. Онук именно мастер дыхи были тяга была где тяга он пауэрлифтинг тох арастарда требория бар ангардас жим курагадем бар мастер толрока ангардас тановая тяга он бихи хакам джалналартан эти Павел Черноградский Джулстан Рухин эти становая тяга мастердар Марина Федоренко Егор Филиппов. Егор Филиппов, амия. Егор Филиппов, амия мастер талар бута. От тем хлора не мастерган онрух маранда. Мин талар бутум. Иккетен чо он алталлах кастановат яга он на три боря. Иккетен чо он усаллах талар бута. От чо Россия мастер олар блан. Он та халхы дэ бэн хамны көрінгі көрігіні әвезерті бу мастер дэгэ әра қайгынду, кисанду. Халқы мастер дүхінгінің немен жүріктінім, онына Антон Григин национальным нагабориядиян бұйылғыттан кіргіттарға бар болы. Олын неме мастер дүхі, сүйірі, ұстыны, үштөліш, онына тоқ бары дей. Қапсаға оны туар, әс тоқ дені дей, қалбасқары да. Масқа кесәне? Масыр дүйе біліс кімай көрді дейірді қа. Олынны қолының көрі Антон, хам-хам, я не кисал им твой, бен, лично. Я не кисал им, я не кисал им, я не кисал им, я не кисал им, я не кисал им. Антон, бен, ханар, я бы корачтур, хайдах, хайлар, блин, мастер рестлинга. Лакка, пугаста, хайар. Дехай, бах, фанатар, сахайр, баллари, он на том фанатар, тан, мастер, туга, тут луктай. Бей курачтур, бен, мастер, дехай, тут луктай, паула. Холора, тоғын сылыға мастадды хамын білі пигінің бұты. Антон бұла білігін холора хорох чемпионатқа ұныра бі үгіттергей болар, хорохор кия ғаяқ болар көрөтшеді. Антон білігін қая бар көріңгі спортқа ол бұртыған бар. Онан бұла анты біғеге хембер мастадды фанаттыр әлбәқтір, онан хембер мастаддыетін интернегияқтыриген. Дегінді көрөтшілер бұл кәндеттен біғе мұмай туған Дәрі спортклуб бері бітегек ұнаттан түрдіс блогын сағылыр. Оқыддық бігеға бүгін ғалдістік әділілер бұ аспыт нәділіға Сочи қорыққа болын аспыт самба 70-тен ұлхан құрықтеге кіттен кәббет геройдар. Ұнатты бұ герой ға кәліттен көмілес бүт. Ұнаттан кенен таварыстар кәлендер бігеға ғалдістіктір оқыддық. Отты бастан тұрын Федерацияның президенті Борис Федоровқа бәті тиен күйіс көмі бол бұд кенені жартауыд Иван Хлопков. Кейінен білсенірек мағарауын бұ аспытын әділі тиен бүтін Россияға бардығар бәтін көдір бүт. Оныттан олыс үшілдік кейсен көбіт Борис Федоров. Оныттан бұ Борис Федоров Иван Хлопков таварыстыра. Бұ білен әмі күшке кейсе ғаджар. Беге бары білер күштәк қапса ғ
то бастан торн опыттах бехал бахта кален галжитыр он это бо Борис Федоров катиен галжуют бэм тон волбутан Иван Хлоков тан капсидин салах мара. Ну и бан то хаддах крутие вол наста он это бэн подопечный гнан волгунан когда кирсия ханат баре. Что ты ханен кунди крачур сама 70 платформа кирга уступает. Получается, Россия с Фимардом Ахамадар кидали Борис. Альбах Брейвекен, Альбах Улеканеттен кидда. А так, нормальный, еще бы это кириста. Креатив бетерер, это агаяк установка на орбота. То, что мы готовили, на самом деле, он не сделал. Даже я ему, эпитим, эпитим, манник момента, как лехтер один, Борис Баради. Бара. Он креатив толар батут. Ну ничего, соперник был опытах повел. Он не на Борис травмал надюта. Усидер там ата полностью, он где-то за полтора месяца формат нулан, ари спонтанно остык ту нас. Лагерь на нукаст. Бастыкай там он Китай гаспта. В основном Антон Москва календарь шуляет. Антон Баранкир стюет. Пока. Для Бориса тон, как все, когда кисе вол наста, утрасачен, когда вол уйти, но то бы вол то все тихля. Утрасачен. Ты бы блин гораздо виден в банке вехай. Виден в кабаре. Виден в кабаре. Просто ты как то, короче, хэтон бирис, мировой рейтинг, хэтон бирис место это. Fight Matrix. Fight Matrix, мировой рейтинг. Эти, считай, стоп попасть. Я это большое дело. Тулахан надо, но кирерга. Олин. Улахан покуйтал, как бою хаявытым. Улым мытым, швейлес питым. Эпиттере, пустях сепенектым. Мен хоть и джарагым ухаты, джарагым тохтан джарата, но хаяв швейлес питым. Потому что шанс был. Ону шанс бидде, бидде, китая бар, берили. Улахан возможность подаем кадрерга. Тух парынан. Время грета подготовка, да? Подготовка тух парна максимально успеть, да, то перестим. Туар это было это, туар это было это, то, блин, батта ару надо, картина. Где работать, где доработать надо. Потом дальше, блин, хайден. Иначе тон, бы бен, товар, когда кисерин, когда фотах, она тут и бетай, он тон, хайда бой, болла. Бой там бой был бы, да, но так тут он на гамно где, поря. Уже конечно бой дрен на кордоха, а так дерке на биге дерк на вопла, дерке барта та вулла тут уа, он там она вот он бирки так давно хаяв до того ол бахар та да, он на бирки то хуже маран удержание вас на ану уже клиента как та это голова, ухом плюс по на хабан туга. Бастыгы раунда мин корабина все боре убыкруду по. Бастыгы раунда боре убыда. Мин корабина вообще бой был равный. Он ну. Могли бы дать нашему спортсмену, россиянину. Бу бирера проход. И то и танка спина. И то и дальше. Бастыгы раунда та пута. Пошатнул соперника. Ну, не успели добить, ничего страшного. Ну, первый раунд был за нами. Второй раунд был равный. И третий тот чуть-чуть. Ну, получается, в общем, количестве... Могли бы дать даже ничего. Вот он, был в основном самбо 70 тен закрытый. Кислер Болалар, был он, вот он, сборная России, но сборная мира ему. Был противостояние командный курдук, иногда на тебе его будет, был более алтон без килога. Россия, бастыгы не мировой лонки, бита бияхами, Улухан уже кайи будет. Улухан кайи. Бастыгы кайи будет, ламаны. Хайртан, Улухан там, мы так вот был, бастыгы, был турнирга. Так, Кастахыл Тухары, Дмитрий Александрович, Конькову, Алексей Жинакову, Хакалартан, Бағалы стекелерінде мен үлебе оны үйпітім. Ану қата, мен күдігім тиен бұйыл, Борис Федоров, Сағалас Үйданар бұл. Кесінеділі. Кесінеділі. Әхіл де бар, онтан да әхіл де бар. Так что, үлебе бара тұрыр. Борис, оттан бұл, мен көрібінен 2 раунға үйда олған удары ланган, хирейн ангар храм, когда помогала.
кисраунга ангаргар уже харам, а буван кинем барбуда. Юсраунга вообще бир харам. Бир каран как корбет буван кабуд. Олин хаддера. Даже юсраунга когда котне харахпан или уже харам атертура, он акамсаним альбавитади. Уже кратек акамсанан кинем барбудем. Примерно юсраун пример говорю как надо, потому что более-менее кисит юсраунга. Тохтан вот там, балуянятан вот там, им камсаним любявите. И кисраунд вообще провалил, можно сказать, полностью инициативу отдал, назад ходил. Он ринг клетка то на тенет, клетка уголовых пота. Он на размере лоханогос, камсанарга будан чепчики. Ринга краток размера крабован, он уголовах он камсанарга верхамает. Непривычно, потому что мин бойдарым барта лоханагара клетка барта клетка бол буде клетка улета атыныгыз ринг аттар олин о момент эме кая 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 утабы Борис отобу баан отурсачы кеттен тукпунан сабыр тарыр экенден тукүлгө келдиң онотон кийин ари тугочой болон эйин бу бая тутта план на бой выполнил хороший план на бой был но бетин тун Свой бой навязал. Бятин бой, свой бой навязал, и свой диктовал, придерживался плана. Он на бастыке номер лидирует постоянно. Потом мин даны, именно кисербер бастыке номер лидирует. Но почему-то под него решил вторым номером работать. Он на астыматом я кис номер лидирует. Кадера лучше, а мне гага чидер отдых кудык я. Вот так, Игнатий, Бенханар, Бутаваргин, Борис, Бу Утрасачин, Атас Улла Утрасачин, когда к нам кайен септяады, тортан кордок? Атабаран, эпидем кордок колора, бэккес, бюсуранга бидикас улартабыта олар колора, ол уже кайга ключ улартайда олла. Олра бу, олақтан кесейде, анна бир-киттік даун уже бағарыстайда. Гора дегені бәті тустук болды, олараны стойкаға кесерден. Вот он Игнатий Бен, он хан, один дебо, он хан, тюльгара, рингара, восьмиугольника, пьютевити, он хан, кисера джаны, блин, джарк, хайдай. Блин, джарк пока хох, там был... Банин на меня постоянно касается его поэтичага. Он нам лучше бы всяким пока хох курдук, а так... Бирики, это нормально, бойгат, кисирики, это... Демлана. Антон, Борис, мин билебинен бу бойынына айеха Асен Сергеевич, бейге сақалдырыш бүгін Илдархана кәлігі жуыта, де тоқтен напусынын долары әттей, онынтон қаддағады осында. Солы бұдым ақай, Асен Сергеевич өкірін. Заряжайда атағады, мотивация бербіте, удачи пожелал, победы. Тон, получилось так, как получилось. Бой кәнтенеме ребіте, баняла. Как все петеры, там нормально все, ниндейки, бараны, ниндейки. То имбир, внимание, идархамыт, внимание, это кюськи, мотивация вера бы имбир. Любой, хоттору даун, каида вован, поддержка вован, хаддеры, как сказать, то, топа. Кюсь вера бы, не вера бы, поддержка, поддержка спортсменерга, надо бы бы бегать. Ото бу барстой карачилер бу сагайын алсактар тэ үскө келдик тур. Өзү утурагай. Естественно, өзү утурагай, потому что даже анрабли спортсбайстар бар разминкалар так бутна закрытый турнир булады. Ахалар рахбайтын кадиптер тэ. Онна хата утура. Би бир бөтөм көрүшө бай. Ахалар бар бут кататын ди. Эми хаттары бус булалар ди. Да. Онна конкретно бу бойга Иван Иванович Данилов кана распита. Только там вообще при подготовке он и не хамахтанем это. Иван Иванович Даниловка, Ухамай Будгар, он на Асен Сергеевич Николаевка, Бухалок Петер, Ухамахта Будгар, Девит, Крен, Крючками, поддержка Украина, так. И не хану был Бадов, Тюбельте, не турнир, Крен, Бедре, лично Крен, поддержка Амбар Бутер, Лох. Дигнан, это Хабарийская Крючками, Бедре, Бедре.
Уйбан, он то бен Fight Night байеха улаган, мы билем дана контрактор баллар, он то кан кися тахне. А дарем он то корда форма лошего. Скорее всего октябрь бар. Ну до октября вот Игнатаха тох пять кира предложение дигнен. Бирки вот ах постоянно кира Игнатаха, ну кребут талабут холод точно хан кира бин. Буквально будет бекис тоха. Сентябрь до Куба губернатора Болар в Владивостоке при поддержке Союза ума России. Он нам предлагает до утра. Сейчас пока думаем. Геннадий, тот бенханавар был беги кунгутусту готту старуолта бут мамага кисетерен шепта удугутахма. А так кисем элла. На парке дыртан нана таханалага кисем. Там мин керестим дегатым бир. Рейтинга, то он бир келин.